Hola a todos, estamos llegando aquí a las Bahamas, todo el grupo OmniLife. Somos todo el avión charteado, llegando a las Bahamas, todo pago por OmniLife. Y como 20 vuelos más llenos de gente OmniLife. Por eso todos queremos decirte que si estás viendo este video, únete, busca a la persona que te lo envió, dile cómo ingresar, inicia tu propio negocio y vive este estilo de vida. Y entre todos queremos decirte... ¡Únete a OmniLife!